Ini ang nong no kisa sa met no ti bini shortcut rok phunogano tamni kana robo samungo phnangui manan hne ang khayo naitong dingke ane logi payasak baike asang solve khainai abono ti kisa sa pulyano romni 99 by 35 te ko namnari 35 nawan singti tabo 35 bono bahike shortcut multiply khaini abo tamnai 35 ni bisingo 1 minus khaiji ke bisingnai 34 hai tabo 99 kri daro 9 ni bisingo 4 ki kete bis torongnai tai 5 inke 9 ni bisingo 3 thangka tai 6 obo nongkha bini short answer norok bises khaike naimano norok khai hai sing tabuk ta kaisa 9 buji ekhan norok 99 besing chekon number nari hai 24 nauka on by same to same shortcut khaine 24 ni 1 thangka te bis torongnai 23 ke 9 bisingo 3 thangka tai 6 ke 9 bisingo 2 thangka 7 iko kalai se norok 1 minute nang yasa korong mana norok khaitongani ingka sing tabuk tuita jat nai pekhe tabu sing tinta jat nai ene 999 nadi hai sing klainai 57 by into nowadays 57 ni 1 thangka te bistorong nai 56 hai 9 bisingo 6 ki ke bising nai 3 hai 9 bisingo 5 thangka 4 ke 9 by 9 same answer em hai ke norok solve khaimano norok jokhon somoy kom rok ngui tong ke norok TPSC exam roko norok of formula no use khainai mano tai norok jodi ani channel no ani video no chajak khake share khaidi tai subscribe khanya tapok di asungno tinini bagai naitongne an channel no nongbo sangote ba ang ketar formula tubui tongo Hambai.